Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chvngma. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we dv́ng bø̀ngtèrìò lvpat mvshǿl nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq svra mòngmit yoí dvshvngò we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 7 tut 21 ciq kèní 29 ciq vdóng. Noqshì bø̀ng wa rìò rì wa we mòngkà tut svng tá lúnshìlv́m í longe. Mòngkà taq nø døngman we kàdvtutshúrì nvng gvrayò mòngkà svng cà nì we vsvngrì wáshìlv́m dang kàshvbóngrì taqkèní yv́ng lúnshì we íe. Nøngmaq vdè Myanmar móngdàn vdòng taq myìnkà kàshvbóng tiqlòng svng kadvgvp gø tá lú nì we v̄le. Nv̀nggvp kà taqkèní nø gvray gvray wa nø chapdvp laqyà taq nø mvdøng mvman wa we kàshvbóng svng kadvgvp gø tá lú nìe. Mòngkà tut yatut taq vtàn ráà we gvray ang bø̀ng svng kàngpèá kàngpèá wa nø go lú ngò we vsvng shvngbeí muqlàng móngdàn góng lú nò we mø̀í vdè nònggøp kà taqkèní vtánshì we dø chapdvp bø̀nlì laqyà kèní wáshì vsvngrì bø̀n lúnlv́m gvray ang shóngshì we dang vtàn ráà we íe. Bashàrì dvhøq taq bǿnsháì we tiqlòng nø mvdv̀m ram kèní wáshì we vjú røtshàì we tvrà vlu vdv́ng zíshì we dvsházā bø̀nlì wa we tvràrì shvngbe nø jø̀ngjǿng ni vdèò dòngnøt mvcø̀n kèní døngman dø wáshì we mø̀í nø vsvng mv́rdv̀ng taq yv́ng vnvplv́m rvt wáshì we gø gvzà vl we svng yv́ng lúnshì we íe. Wedø mvdv̀m ram wa vsvngrì mv́r taq yv́ng vnvplv́m dvpvt wa wáshì we nø zíshøl mvdv̀mø chø̀m vrv̄ngshì we svng dv́l nvng vbóngvm we svng Yesuí shǿn vtàn ráà we íe. Zíshøl mvdv̀mø vrv̄ngshì we chø̀m nø shø̀zaq nø tiqtø̀ng nø nv̀mbø̀ng mvrù møt ra weí chø̀m we chø̀m svng vtit ra kvt vtungvm nø angshi vrø̀mvme wa nø Yesuí dvkv́mkà shø̀n yà ngà. Saint Louis de Blasius í shǿn vtàn ráà we kà taq nøngmaqí døngman we dvbùshv̀ng bv̀nlì rì vjú røt dvzaqshì we bv̀nlì rì dvsházā bv̀nlì rì wá dèzaqshìnøng we ínìgø vdèò angnvm angchvng rì svng døngman we shóngnøt mvgv́lshàì we í nìnø gvray angò angcǿ angcèrì shìpvn taq vbá lú ngì we mø̀í wa nø mòngkà tut yatut kèní shèdøm rashà we íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà. Ngàò shvnvng nø shvlø̀mshú ngà kàngpè nàò chv́rkùng vdòng rv̀m dø køngshø̀ng nø tø̄ rà we nø tvlv̀m bv̀nchv̀rì èsv̀rv̀ng vjejúrì oqà. Nvlv́m nø nvnvn nvnvng vzø̀mlv́m èshvlá. Dørø̀nø dòng dì vdòng gø nà sø̀ng nìgwìn mòngkàí tvrà dètòng ngà. Vtvlv́m dvnshø̀ng kè shø̀ngø dvngà ngà kàngpè. shvnvng nø shvlømshú ngà kàngpè nao chørkong vdòng rvm dø køngshøng nø tvrà we nø dvlvm bv̀nchv̀ngrì èsv̀rv̀ng vjijurì oqà. Nølv́m nø nvnvn nvnvng vzømlv́m èshvlá. Dvrøn dòng dì vdòng gø nà cø̀m mìgwìn mòngkàí tvrà dètòng ngà. Vtvlv́m dv́nshø̀ng kè shø̀ngø dv̀ngà ngà kàngpè. Ngà jórnònggùnì ngà lvpat shvlìngshø̀ng nø jórlv́m vhø̀m gø nà svng wà kàngpè nà nø cv̀n nø nà chutchv́ng bv̀nlì rì taq dvzaqshìlv́m ngà svng tvrà èshvlá. O, nà jórnònggùnì ngà lvpat shvlìngshø̀ng nø jórlv́m vhø̀m gø nà svng wà kàngpè nà nø cv̀n nø nà chutchv́ng bv̀nlì rì taq dvzaqshìlv́m ngà svng tvrà èshvlá. Ngà svng tvrà èshvlá. Vkvt nø shvrà poí dvshvngò we cv̀mré nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tàshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni vrá dvkvt cv̀mré nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà taq nø pungwà nǿng mvrem cv̀mré rì svng kadø shvngøt dvtulv́m wa we dvng taq kèní dvshvtlv́m íe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq cv̀mré rì nø nv̀mlat gv̀lò we rvtø̀ taq kèní pungwà nǿng shvni mvtuq rvtø̀ høq angmaqò vgo mvcì nø flexible í we rvtø̀ í rvt angpè angmè maqí tring shvngøtlv́m, cv̄nshìlv́m, mvcvt nò dang cv́n døng dvzv́rlv́m gvzá shvla we rvtø̀ mvrim íe. Wervt nøt nvng cing we paqzí barvgu vdè rìí cv̀mré tiq gǿ svng vsvk pungwà nǿng shvni mvhøqò mvrim rvtø̀ taq angpè angmè maqí shúngshì dø shvngøt dvtúlv́m shvlá vtvng í nø gvzá yuqyà we rvtø̀ tiq rvtø̀ gǿ íe wae. Ya rvtø̀ taq angmaqò vgo mvcì nø cvtgvt vrv̀m taq nòn angkíng angmùn dvdvm vjv́ng nøt tvríshì we svng shá lúnshìe. Wervt cv̀mré nøt dang paqzí vdè rìí cv̀mré gòni cè kèní pungwà nǿng rvtø̀ høq dvtúlv́m dvrá nvng shvngøt ràe wae. We rvtø̀ taq angpè angmè maqí shvla we shvngøt dvtú lún nò we í nìnø angmaqí shvlá mvcha cv̄nshì lún nòe. Pungwà nǿng vle ráì rvtø̀ taq nø zònglùng rvtø̀ tuqvtnà í rvt zòng kèní mí nìnø shvnvng taq vl rvmnvng rvmboqrì taq kèní laqyà rìí zíngkéò rvt shaqré rìí shvngøt kà svng tacv̄m mvwáshì longe. Wervt cv̀mré tiq gǿ lvpat angshv́r rvtø̀ í we cv̀mré goqni cè kèní pungwà nǿng dvhø̀ rvtø̀ taq shvlá mvchacè shvngøt dvtúlv́m nø gvzá vchvk we rvtø̀ íe. Angpè angmè maqí cv̀mré pungwà nǿng shvni mvhøqò rvtø̀ taq tiq pv̀n vrv̀m svng cv̄nshì mvyǿ nøt zv́nglv́m shvngøt ràe. Rvtø̀ mvnmvn dvtúlv́m vchvknge. Vní vdèdè dvzaqshì wá mvyǿ we dvzaqshìlv́m rvtø̀ zí ràe. Angpè angmè maqí bv̀nlì màdvtú we dang nø màshvla we íe. Vshø̀m góng shànshérshì nø shiqshv̀nlv́m angwawa belaqrì zv́rshìlv́m dvtú ràe. Vbì oqà wá shánøt shvngøt ràe. Pungwà vléò mvràrì svng sórí wa nø vchvngshì shálv́m shvngøt ràe. Vchuq shvngōshì vbønshì nø angí shùng nøt shø̀mpv̀n mvrøtshìlv́m angí shòngò dvrè dvpvtpv̀n røtshì we í nìnø plis oqà wa nø røtshì shálv́m shvdúm ràe. Shvngøt, nøt yv̄ngshì shálv́m shvngøt ràe. Vshat, rvmnvng rvmboqrì nvng vrv́m vráshì shálv́m shvngøt ràe. Dvgø̀, dvgá rvmnvng rvmboqrì svng dvbvng shálv́m shvngøt ràe. 10, kà shǿn vyáshìlv́m shvngøt ràe. 11, chø̀m dø̀ngku vdòng taq bv̀nlì dvbvng dvzumshìlv́m ang wá jòr we bv̀nlì dvtú ràe. 12, tiqni vdòng taq ang wá rà we bv̀nlì yøp rvtø̀ v́m rvtø̀ góng shànshérshìlv́m nvng shiqshànlv́m rvtø̀ yarì wá yà høq shvngøt ràe. Vpǿ we pèmè vnvm chvngmaq, angpè angmè maq taqkèní mvdv̀mø dvtúshì dvngrì svng cv́n dvgø mì nø shvngøt mvgǿmshì we vdòng taqkèní mvkuk dvdí loqgal nø tvrà shør ì kvt paqzí dang ABC vrá nø 1 2 3 rì svng cv̄nshì mvyǿ nøtní paqzí cv̄nshìlv́m dvtú dvgǿ dv́ngshì bǿì we cv̀mré tiq gǿ í daqe wa lòng svng kv́mnøt taqkèní jv̀ng laqya tiq lòng dø cv̄nshì lúnlv́m dvtú shvngøtlv́m waí shvngbeí mòngzø̀r shiqshv̀n we angcèrì svng loqgal laq lúnnøng shvngbe kà svng oqà. Akvt rá tiqkvt bø̀ngtèrìò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà dèni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿl wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq mè yà ngì we Saint Mary Dominica ò lvpat mvshǿl svng tá lúnshìlv́m í lónge. AD 1959 nøng taq poqpv̀ng ráà we Salesian shvrúngshú mvdò taq chø̀myo vjø̀ng mè Saint Mary Dominica nø Saint John Bosco kaq svng shvla we bv̀nlì tiq lòng í we dvshà vsvng lvngàrírì kaq vsùng we mvdò kaq svng svmarírì kaq gø vsùng dvbvngālv́m røt dvtú yà ngà we tiq gø íe. Wemèpvng gvzà màlé we rvtø̀ taq ni Saint John Bosco nø Piedmont myuq taq vl we Moniz wa màò shvrúngshú pè Father Pestariano nvng vhøm yà ngì. Father Pestariano nø angò shvngø̀mré vdòng taq vl we svmarírì kaq svng paqzí dang shvngøt dvtúā lúnlv́m dvpvt shun yà ngà. We rvtø̀ kèní rvcv́ngcèrì kaq roqgar we angmè Mariò mvdò kaq svng poqpv̀ng ráà we gø íe. Saint Mary Dominica nø AD 1837 nøng taq Rvmá tvmø wam we døngku tiqrvp kèní shuq yà ngà. Ang nø nøt mvcø̀n mùng nø shv̀r we nvng dvsházā shóngnøt zø̀ng we gvray angò ìshøt kàdvtut lún we jejú svng gø vtoshì lún yà ngà. Ang nø sakramentu svng tvng kèní shóngshì nø noqngø̀m we tiq gǿ gø íe. Saint Mary Dominica nø angò rv̀mnvng í we Petronilla nvng tiqdø svmaré cèrì kaq laqtun dvce we paqzí nvng gvray paqzí cv̀na we bv̀nlì taq dvzaqshì yà ngì. Tiqni rvtø̀ taq Saint Mary Dominica nø angò wulaq bv̀nlì wa we rvtø̀ gvray yv́ng kèní shø̀ngran dvtan we vtoshì lún yà ngà. Ang taq kèní gvray angcè svmarírì kaq mvkok vsùng we shø̀ngran svng yv́ng lún yà ngà. Gvzà màlé we rvtø̀ taq ni angò bv̀nlì kùrwàng nø dvrvt cèrì kaq vsùng we shvrà tiq shvrà bø̀n ráì we gø íe. Saint Mary Dominica mvdò kèní wáshì we nímzì shø̀ngni bv̀nlì gø gvzà ni bø̀ngshv̀ng we í nø Don Bosco ò tú we lv̀mpvng taq vl ráì we íe. AD 1872 nøng August 5 ni taq nø Mary nvng dvga 14 mvdò kaq svng rvcv́ng cèrì kaq roqgar we svmaré mvdòrì wa nø mvcvt ráà we íe. Saint Mary Dominica nø AD 1881 nøng ang lvpat shí mvbe we rvtø̀ høqshaq ang kaq svng ang taq kèní poqpv̀ng ráà we svmaré mvdò svng tvrà shølshú wáshìlv́m dvkv́m yà ngà we íe. Dèni bvt høqshaq mònggv̀n móngdv̀n vrv̀m taqø vl we shvrúngshú shvnvp svmaré mvdò 1272 zùng Salesian mvdò wa we rvcv́ng cèrì kaq svng tubùm dvbvnga we svmarérì gorø 16543 gø høqshaq vl bǿì we íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà. Akvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywà tashì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Dìí tvrà wàí bv̀nlì, dvdvmí tvrà dvdvmí bv̀nlì, kàngpè dvpvt wa laq í yò. Svngli laq yv́ng svngli hàrì, jø̀kùrì nø rvgaq mvdv̀m, gá we svmì we washaqí. Kàngpè Yesu dì yv́ng tvrà, dvzv́rshúrì gø cv́n yv́ng tvrà, nøngmaq shvngbe gø cv́nlv́m tvrà. Dvshà nìgø rvcà nìgø, kv́m nø tø̀n nø shóng nø zø̀m nø, mòngkà vdòng taq shvdø̀ng shàí. Muqlàng jø̀m svng mvrøt nø, shvngbe Yesu.